find any opportunity to smile. And when they smile, so do we. At Colgate, we want every child in Samoa smiling. To all mums out there, encourage good brushing habits early on. It only takes you 2 minutes to teach your child how to brush twice a day for strong, healthy teeth. Come on, mums, it's you first. Start a healthy habit with Colgate today. Brush, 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 2 times a day. Brush with Colgate. Sa oreling. Always. Island sun? Ia patalo fatu Samoa I lau mai moa whaafonga mai ina nei tū rao le aso. Ia whapea foi ona whatarofa I le pasenga o le autositala ma le au whasalalau ua whapea ona whatasi mai o nei whamoe. Whastai le alofo le tua ua tato wauria mai le whai unga o le nei vai aso I lona manuia. O le tato whatalatan noanga muli sa whapea ona autu I le mata upu o le whainga pālota malona whaiunga. Ia pe ona sila fia le tunu I le whaasalulaunga a le ofisa o le komisina o whainga pālota. Ina ua whaiu le whaitaunga alua ia o le tātou whainga pālota. Ia ona taati ai lea I le 25 na foa o le vaenga whai a le whatuatua I le atua Samoa o tasi. 25 na foa o le vaenga whai a le HRPP. Ia ma le sui tuto tasi e to tasi le fionga le ia tuala. O le memoni I le tatou atunu. Sa taria ia le filfilinga a le fionga ia tuala o le sui sa tau wā tuto tasi tatou whainga pālota o fea le tū whai o le a ia tō fia e ngalue ai I le paia inga le nei. Ma o nā ua si le fia le tatou atunu le filfilinga a le fionga ia tuala ua whapea o na awai mai ia e whai masui o le vaenga whai o le fast. O lona winga, I le whai unga lava o le tātou whainga pālota. Ua tū manu ngā roa I le vaenga whai o le whatuatua I le atua Samoa o tasi. Manu malo I lunga o le whiliwhilinga a le atunu e tauala mai I le tātou whainga pālota. Ia ona whatula I mai ai lea o sesi tūlanga ese. Ma ua whaadua whesasi ai le whai unga ua whai ei le whai unga le tātou tumu. Ina ua au mai ia se whai unga a le aola malo I lunga o le whautuanga a le komisina o whainga pālota. Ua whau popo ina ai se sui e tō tasi o te maitai, e ala mai ia inga o le tūlafono whabai, mō whaipule te maitai I te tonu o le mautafono. O na tūlanga mai ai lea o le tātianga, ua 20 I le tātou vaenga whai o le fast, 20 le vaenga o le HRPP. O le amtanga la o le nei vai aso sa whapena o na whaanga solo ai le whamsinonga.
ia se talusanga ale vaenga whai o le fast. Ina ia whaia se whaaiunga ale whaamasinonga. E whaairoa ai, ua le tusa ai ma le tulafono whawai, ia le ngaio inga ale komisina o whainga palota, lea ua whaapopo ai le sui i tutonu o le mautafono. O le nei lava i aso sa tangofia ai le mta upu e le whaamasinonga. Ua le mwhai o na tangofia le mta upu autu e pei o na tarasanga i ai i le vaenga o le fast. Ona ua whaatula i atu se talosanga ale ofisa o le loia sili o lo tūlai mo le ofisa o le komisina o whainga palota. Ina ia whaalea o ngā ina le talosanga ale vaenga whai o le fast. Lea o tātia i lumo le whaamsinonga. O lona winga Samoa o le nei lava i aso sa whapena o na sila i al whaamsinonga. I le talosanga ale ofisa o le loia sili e whaalea o ngā ina i le talosanga ale vaenga whai o le fast. Ua i umai le whaaiunga al whaamsinonga i le mta upu lea o le whaalea o ngā ina o le talosanga al fast i lumo le whaamsinonga. Ma ua whaalea o ngā ina le talosanga lea. O lona winga, o lea ua taatia nei le tātou mta upu mo le vai asa fōu e tangofia ai e le whaamsinonga le mta upu autu o le sui whaaupopo o le whono i mo i lalo le tūla whono o lo ai ai ia sui tamaitai mala whaale tūla whono e whapena o na ofi mai ai sui whaaupopo o tamaitai i to tonu o le mauta whono. O lea ua taatia ai nei le tātou mta upu o le asonga fua o le vai aso fōu pe a tātou o lia le alofo leri. O le a whapena o na whaofi atua i loa e tū whaamasinonga i a mau e whai i ai le whiliwhilinga ale tūla whono i le mta upu lea o le sui whaopopo. O le aso lulu o le a amatali ai o na whapena o na whaanga solo le mta upu i lumo le whaamasinonga ma o lo iai le whaamoemoe e o le whaaiunga o le vai aso pe atu sai ma ngā luenga fo'i ale mamalu o le whaamasinonga ia li imita mai tai whaamasino e ao o na maua mai ai se tonu o le nei mta upu. Ua mafua o na whapea o na toe whaapupula le whaanga solonga o le tātou mta upu. Ina ia whaatu mawina pea ma tātou tuli mata ia le aunga o le whaamoemoe o le whaaiunga o le whainga palota sa alo atu iai le tātou tunu. Awa o le whainga palota e whapena ona maninu po fea o le atatia ai le vaenga whaupu whai e tūlai mai e tau aveina le tātou whainga malo. Ana le ai le ngaio inga ale ofisa o le komisina o whainga palota i le whaaupopo o le nofoa o tamaitai i totonu o le whono whaitula whono. Se manu ua whaatinu le tūlanga o le whaai unga moni o le palota le tunu ua tū manu maro le vaenga whaaupu whai o le whaatuatua i le atua Samoa tasi. Ia le marue o le atunu e tātou te uia pea ala o le tūla whono. Ona ua whapea, ona whaonga ina ia le malosi po le matawhai oi a le komisina o whainga palota e whai ai le tūlanga o le whaaupopo o sena fōa i te tonu o le matafono.
Ai pei fo'i ona au ili ma whaamanino atu le tātou whaasoa talu ai nei. Sa whaia le whaalinga, a le sunga, a le komisina o whainga pālota, ina ua whesilingia, pe mo o mia sesi sui tamaitai e whaau popo i le Maota, ona o lea ua si itia na foa i le 5 tasi o na foa, na manino lava le whaalinga, a le sunga i le komisina, e le ai, e le whaau popoina se sui tamaitai. Ona ua whaamalia ina le tūrafono i sui tamaitai e toa 5 ua whaapea ona sauwhanga mai i le pālini e tau wala mai i filifilinga au lātou i tūmaro. Ia, le fo isa whai atu le upu ua ese le nā whaalinga na mai i le mai ai o le whainga pālota ma le whaitauina o le whainga pālota. Ia, ma lesi whaalinga muli ane, ua sui ai le whinangalo o le komisina, ma tātou taunu ua iloa i le tūlanga le o tātou o nei ai, o le fesili atu i le whaamisinonga, e au maia se whaalinga, ma se whaaiunga e winga i le mta upu. Mai o le mea moni, ua avea fo i lea ngā yoinga, ua so ona toso ai le whaamoemoe o le tunu i le fia maua lea o se whaaiunga mo le tātou whainga pālota. Ona o lea ma tā upu. Ia, ma lea o tātou tua i le tūlafonu. Ma o tūlanga lava ia tātou te manatu. O lea e iai ia alo mea i tūlafonu. E tua iai le tunu i so se ma tā upu. E o fo'i i le nei mata upu. Ia o le mata upu mua na e ao na whaamanino i le whaafunga mai a le tātou atunu. O le mea moni Samoa, o le whaiunga le pālota e ala i loutou finangalo, i le whaia o le whiliwhilinga mo le awhionga i atuala, e whio mai e avea o ia o se sui o le vaenga whaupu whaile na ua mautu wai le whaiunga a le tunu i lana whainga whiwhiringa. A ua avea le ngā yoinga a se ofisa o le malo ua whaalua whisasi ai. Ia mao oa ini tūlanga ua whaalea tonu ai ia whaiunga e au o na whai e le atunu. O le mta upu mumua na. O le mta upu lona rua. E iei fo i whaalinga lava a le komisina o whainga pālota, sa tautalangia fo i le tātou whaatana noanga taluai. I le whaalinga lea ua whaapea mai. O le whaatulanga ina o vaenga whaupu whai. Ua whaapea mai. E 2.5 ia le HRPP. 2.5 ia le vaenga whaupu whai le fast. Ia ma le tuto tasi, oi e 2.5 ia e 2.5 ia le tātou vaenga o le fast. Ia ai lua ia sui tuto tasi. Ma o sui tuto tasi nei, o ma ua matuala. Ua whaitau atuaia o nei, le taitai o le vaenga whaupu whai o le fast. Ia ma le whionga ia atuala. E whapea ai, ua tūlanga ese maa ua le whaitau ina i lalo o le vaenga whaupu whai o le fast. Ia le tātou atunu, o tūlanga ese fo i le nā whaalinga, ale ofisa o le whai pālota. Mai le whaiunga aloa ia, ua sainia e le aura malo. Lea sa whaitau ina ai, ia le vaenga whaupu whai o le fast, e 2.5 o na sui, o lona winga, o le 2.5 le nā, o loo whaitau ina ai, a uli nei li tau talatu. Awa ese fo i le whaalinga ua whaimuli. Mai e pei fo i ona whaalia i le tau talanga taluai. O le tau mate po le ale mafuanga. Ua whapena ai ona toe whai
lea whaaringa ale komisina o whainga pārota. Ia, na o pau lava le whaawinga ina i le tatia mai o whainu mera, e fia whaari mai ai, e maua lunga whainu mera, ale ai chapipi, lo le vaenga o le fast. Ia, ai peitai, ua uma o na ave, le tusi, ale vaenga o le whatuatua i le tua Samoa o tasi i le whailau tusi o le fono, e longo atu ai, e lua sifunu ono sui o le vaenga le nei, e whaita uai o ao ma le fionga i atuana. Ea, a tonu e mwhaiana moni le upu fo i lea, e le mawhai o na sese whai numera. E le mawhai o na sese whai numera. Ia o ua maua, inisi o whaasalanga po o le tali mai, ale ofisa o whainga pārota. I mau ia mamoli atu, i le fesolo ai, o ana whaaringa ua whai, e whapea mai, o lo tu mau pea ia le tūlanga whaamamalu, le integrity, whaamaoni o le ngāruenga ale ofisa. Ia, e mana ia le tali, e le o tali mai, pe o a mafuanga, ua foi ai, ia ana whaaringa ua whai i luma o le atunu. E le oni tala foi na fatu atu e le tatou vaenga whai nei, e le ai. O loo whaamauina le lei, i whaamaumaunga aloa ia, whai unga, ma whaaringa, a le komisina o whainga pārota. I le tūlanga mua, ia, ma le tūlanga nona rua, i le fesuia inga o ana whaaringa. O lea la le tatou atunu, ua whapea mai o lea e whesilingia ia le whaamaoni. A o le whesili lea, a wa ua le ai se tali, pe o le ale mafuanga, o le ese whaaringa ni whai mua, e le komisina o whainga pārota, mana whai unga muli ani. E le ai se tali o au maia. Mai pangalea, e whaafolinga mai, e whai pupula lava whai unga nei. Whai foi lea malamanatu o tātou ea e le malamalama, pe whai malamanatu, e pule lava le ofisa ia, o le malo, pule lava le komisina o whainga pārota, a whai mai mua sanitala, o tātou i oe o tali tonu uma i ai. Ai ato e sui muni mai foi sana whaamatananga, o le a whapena foi o tātou i oe, ma tātou muni tai i ai. Ia, ma le nganga whaaloalo, le pa i ai o Samoa, le o tātou uma o tangata malama. Mai e le tala whea ngai ai, i se ofisa o le malo, o na whaia i atu ai ngā tāna. Ioi. Awa o tātou uma, o lo iai le wha moe. O ngā luenga uma a ofisa o le malo, o lo whaia i lalo tu la funu. Mai whapena o na muri tai iai, i la tau o lo mea tofi. A o le mea le uali ali mai, i tanga a le ofisa o le komisina o whainga pārota. Ua manatu ane aia, ua ia te ia le pule, ma le malosi, e whaia i lava le mea e whina ngalo ia iai. Le la ua ave le tātou muta upu i le whaamasinonga, ma iai le whaamoe, o le a whapena ona maua se tātou whai uma i le vai aso o i roma. Ea, e le lei a le whaatoa le lei o le whaangasi o longa o tātou muta upu. Mai auane i ave e sea mai le tuli loa ina o le aunga ma le whaamoe o le whainga pārota. Awa o le winga lea o le whainga pārota al tātou atunu. Ia maua se tonu po oai le malo e tūlai mai. Ua whainga tāla o na talanoa ina le nā tūlanga
ona o lea ua I luma o le tulafono le mataupu lenei I le fesiligia o le faamasinoga I le tulaga talefeagai fa'a le tulafono o le gaioiga a le komisina o faiga palota o fai e lē tautalagia la ia le mataupu ua o lea I luma o le faamasinoga e fai ia ai le filiga I lunga o aiaiga fa'a le tulafono e ali'i matamaita'i o le faamasinoga ae lē mafai ona ave'esea ai le fai o le faamatalaga I le gaioiga a le komisina lea ua tula'i mai ai ia lenei mataupu ua tatou toso ai le fa'ai'uga o le tatou faiga palota ia e pei o mataupu ia e lua fa'amanatu atu pea I le tatou atunuu o le auga o le fa'amoemoe o le fa'ai'uga o le palota lea ua tatou uia ala o le tulafono e tali atu ai I nisi o mea fa'afuase'i ua tula'i mai ua fa'apena ona toloa ai le finagalo o le atunuu I le fa'ai'uga ua tatia ai I le 5 tasi o I tumālō na fa'atinoina le faiga palota e 26 no foa o lo'o I le vaega fa'aupufai o le fast e 25 o lo'o le HRPP o lona uiga o le fa'ai'uga a le atunuu ua tu manumālō le vaega fa'aupufai o le fa'atuatua I le atua Samoa tasi ia pe lelei le avatu o lana fa'amatalaga e amata'i le tatou fa'atalatalanoaga I lenei taeao mai mauai le avanoa e saunoa mai ai fo'i loutou esega o le autusitala ma le au fa'asalalau ia pe fa'apulapula atili ai a le tatou mataupu lenei ona o le mea iai le popolega o le autu o le mea le fa'agaso lenei o le fa'ai'uga o le tatou faiga palota ae peisea'i o le aiai isi mea o lo'o tautoso atu I ai ia le tatou mataupu lea o lo'o fa'atalitali mai ai ia le tatou atunuu ia foi le fa'ate'ia foi le taofi le nali poti ua mai se maua le suga ia atu le epa mai atonu ua fai mamio a le suga ia atu le epa le lē talanoa I le mataupu ae amata ona ta'alo I le tagata ia le la ua amata ona ta'alo I fa'amasiu ae pei o lo'o māua mai I le matou tautalatu e se lo matou fa'aitete le talanoaina le mataupu pe a o'o I luma o le fa'amasinoga auā o le tulaga masani lenā e o'olo se mataupu I luma o le tulafono ae maise ia le pasega o matou nei totonu o fai oi lea ona tau mamao mai lea ina ia fa'amautinoa ai le agaga foi lea o lae ua lafu atu e tau ave ia le tiute ma le matafai oi a le fa'amasinoga ia o e mawhaino tali atu saola e lei se mea whapena o whaiu matou whairoang I ma whamasino
O a o le tangata faitulafono, o le vano faipule. O te iloa tausi le mamalu, o tula ngā tofi o mātou me titonu. Ma o te iloa foi le vā. Mai o te fia pui pui foi a ue le ngata i lo tangata. O te pui pui foi i le mamalu o fisa o le whamsino. Mai e iai a au wala e fiso o ta iai, a whape iai se fe au e fia mamuli atu i whamsino. O le au wala la, e au wala atu i lo ia, e avatu waini mau. Ia, a o le winga alia o le sunga i atu le. O ile ai, o le mea e manu manu ai. O ile le ua le iai a se tua oi, po o se tā pasā. I yana mionga maana tanga a o ia o le tata. Mai o le mea mo ia ia, o le tau whaatau waaina, o le whaamisinonga le mea le o whai e le pātia. Mai o le mea foi lea ua le whaalolungia, le mamalu, e le ngata o le tofi o le whaamisinonga, o le mamalu foi o le whaamisinonga. O lona winga, wa a apa atu le taitai. Ia wa o le alava e taitai e ngui o le taitai whaamuni. O le vaenga o pūlenga, o le situ tino le malo, le wa apa atu. O ilea e whaaleanga, e talepe, ia le nai tu tino o le malo. Au le tu tino le o le malo, e a ngai uma iai ia tangata Samoa. E a ngai fo iai le malo, i mata upu whaetu la foni. Pei foi la o le nei. O le foi la e le whapea, a whapea o le itu o le malo. Na ese lea o se whainga e whaamisinonga o le itu o le malo. E ai, e tutu sa le malo, ma le tangata i tōtasi. O lo o i luma, po o se si whaala pokutonga. O lo o i luma o le whaamisinonga. E maua mai ai, ia se tali po se fō o se whawhitau. E o au e whaisino o ufo. Mai le fo o le vāne whai mai e le sunga i atu i le pale nei mea o le whai i tofi o le whangsino. Ia ona ofisiri ai lava lea wa pe o se a mio lea e tala whea ngai mo se taitai o le atunu. E a mata mea mai ia e ta lepe le mamalu o le whangsino. Ia o le la ua foi lea o lafo mai na lafo ngai whapea o whaise tau pulenga a unei ia ma whaamasina eise me whapea a oa o te taritonu i le tuto tasi o le whaamasina ia a le te vai atu isi whaasalonga ia whai mai e tā ua i lona whirangano le tuto tasi o le whaamasina. O le awala la lea e whaatino ai le nā whaamui. Lea, a whapeu amata mai ana ia, o na talepe i le whaamisino. O whela le mea e tua i eila tunu. Ia, awa o le mea lava le nā le sa taletala noa atu ai. Ia tātou pili e tō. Ia, tātia ia le whaamisino ngā whanua masuafa. Ai o le mea moni lava o te toi whaamanatu atu i le atunu. Ia, ma au tau susunga fo i le visenga o le au whaasala lava. O le si atau nunga o le tūlafono ni, o le talepe o whamasino. Le ala wa amatana whai. Whai awala o tūlafono o whau. Whai awala i whaamatalanga e tau whaatau waaina i le whamasino. Ia, e lela e whapea mai, foi lea o le tala noa mai ia le mātou vaenga whapea o le whai mai e fast ia whamasino ne. Ia o te reilo ea, pēna pārota, po ai foi na pārota i ai. Ai le o le aunga na wai tofu a tātou ma le ai ata o whai le tātou pārota. A o le tofinga, o le whamasino, ma le whainga o lana ngā ruenga. Ia, tātou te whamoe uma, o lae e tapui e le tūrafonu. Whai o le puipuia o le whaamsino. Ai o lo o iei au wala manino, e whai mai iei ala tō whai uma.
ai le to inga whaamtalanga nei tula fwa wa me monia o le wa amatan tau ai maa ia tui la e pai whaamisino ona ua le fia wa mai le whai unga le na whai le vai aso le nei ua whaale au ngā ina i le tangi le na ave whaale au ngā ina ia le te talo atu o le vai ang whaupu whai le nei le whaamisino e whaamatala mai ma whaamanino mai pe tala whea ngai ma le tūlafonu whawae ia le ngā ia ma le whai unga a le komisino whenga parota ia o le ala e pe koe leo e pe ia ngai ia sauno anga le li pali i whaamasino ia i le whaamasino mawalunga le la a tangofia ia mata upu nei ia ma pe e whaafolinga mai ai fo i lea o le whaamoe le ia te ia o le whaamasino sili ia ma whaapea mai ai o le no whaiti o i le whaamasino sili i lona fo i lea te tala e se mai i le fo i le quarantine ia o au ia te le iloa o te tala ia la fionga i le whaamasino sili nala no uloa whasalonga o newspaper o le mai o le whasalonga o newspaper le no vai ai o le usa noa mai ia le whaamasino sili o te tala mai na ia ona e pe e fōlinga mai foi le o se whainga whaawai e fō ale tatou mātu polutanga luenga o le soifua mādoloi a whapea ua whai tui whafo ona o mai lea nofo foi le pui pui a mo le vai aso e tasi a ua le lua pētonu i le mele sa tatou sauai i on titana lea o le mea moni ana ua avea ia i le whaalinga a le whaamasimasili i le newspaper o le ua tatou i loa umai le nā whaini whaavai awa o le mele ngata i lo tatou i loa o le lua vai aso pe tolu vai aso e nofo pui pui ai e malanga mai whafu ia le tatou te loa o le foi o te leo whai atu foi se tala fatu las whaleile na te amai ai tua ia le fionga i le whaamasimasili fai le whaamatala ai astona to a fai ia le whaatala noanga a le New York le official soifua maloloina ma le tatou i tūtino lea e vaia ia le puipuinga i lalo tūlafono foi lea whaamalosia i whaalavlave whafuase malongo mai ai la le whainga whaavai foi lea ia o le winga la o lau whaamatala o tele i whaitio whapea o te whaitio i le fionga i le whaamasimasili o lau whaitio o le whaapolinga mai ua tūlanga ese se mea ua whaia mo le fionga i le whaamasimasili lo le mea sa masani ai o na sawai le whaamoemoe i lalo tatou tūlafono le mai o le ano ulo wafio mai i le whaamasimasili ma le whauteiloa a mai ai alona no fupuipuia o le lava ia vanoa e ngalue i mata upu o le whaamasilonga i mene o whainga palota le na wha atana mafi i atana sanga foi e o tangi e whaasanga foi le i mata upu wha o le ala o te ilua e a vanoa lava ia le fionga i le whaamasilosi ele o le mena na e whaalablabea i lutafu o le mea na whaalablabea i lutafu o se vaainga ua ese se mea ua whai ona o le whaamasimasili pea i le mea masani a le whai e pe i ei tūlafono ai le tutusa le whaongaina o tūlafono mo tangata uma ia e pe lau te mana o e whaamanino i le nā mea ai pe e whaafolinga mai le saunoanga le li parimi o te i le whaamasimasili i mata upu tau pārota lea i le sao le mea le nā a ua fo'i mai ia le fionga i le whaamasimasili ua mae ai e tūlanga o lo mana umia le tūlafono i lalo le COVID ia e le se mea e a whainai ia le whaauau ma le whaatino o lona tiu te whaamasino i tutonu o ngā luenga whaamasinonga ia foi lea e pe
o le a whaatupu se olo. E whaila o ia I maisi whamasino, ai pe e whaafolinga mai. I le bā wa o le ne. Ia, mana fionga I le whamasino sili. E leo le nā. O te whaatuatua ina fo I le fionga I le whamasino sili. E ma whai ona whaatino lana ngā ruenga o le whoino o mau atu ia lana whaalinga le nā mai ia watu pe le whaatuatua o le tunu. O lai whai le ngā ruenga le whamasino. Mai e leo se ngā ruenga whai tōtasi. O le ngā ruenga o le atangofia e le laulau o le whaamasinonga mawaru. Mai tātou te whaamoemoe uma, po whea le tu, po le tu renei, po le vaina whaukawhai le HRPP, ia po le tautua foi o le tau mau atu o la foi e imita o po le al tautua. E tasi al whaamoemoe, o le awhai, le tiute, manangaruenga, o le tu tino lea o le malo, ma o se tu tino e tuto tasi e se mai. Na o avele nei ia vanua oi le momoli atuai le sunga I hatui la epa ia tati ai e le whaamisino tati ai e le whaamisino mai a mai e le whaiunga a ua momusu e whaile fina ngalo le atunu I le whaiunga o le pakata ia oi e tātou tutua ia tātou tutua I le whaamisino mai e ia le whaamoemoi le whaiunga o le vai supo ia talisia ia o le a mai ai se tali o le whaamoemoi o le whenga pārota le tunu. Ma mwhailona whaanga solo. Le mea ia te tau na whai o le whaatulai o le mālo ma whai uma isi ngā ioinga e whaapena o na whaanga solo ai. I tūlanga masana, e leo si tūlanga isi. A tonga o le tūlanga isi, ona ua lewa hele ia isi whasuia inga. Ona ua lewa ona le ia isi whasuia inga. A le mea mo, ua tatau o na whai e te sunga I atu I la epa, le mea ami o tonu, ma le whainga masani e whai, I nei mea o whainga pārota I le bā o I tū whao whai, ua malolo. Ua malolo. E leo si tala whatu. Tau tala mai le whai numero o le whira ngalo le tū. Luas fulu ono, vai na whao whai le deo le fast. Luas fulu lima, le vaenga whao whai le chapipi. O loo tai tai ai le sunga I atu I lepa. Na awata mai e li whapena, ai te ua tupu le marusi, ua whaupopo le pawa. Ia o le mea nai tupu. A manatu ane loa ua atoatoa le marusi, pe ua ia te ia se ia le pawa. Ia na tupu lea o le manatu foi lea, ua le ese tua oi, mai pule a ia. Ai ngalo iai, pe pare mia, pe whaamasino, pe whaipule, o le a lava le tofi o le maro, e ta iala lava le tukafano. Mai o fo I le pare mia ia, e iai koe o le ia ta iala. A le mele na utupu, ua le iloa tua oi, o nā ta iala, ma lona tiu te whataitai I le atunu. Quelli foi numero. Quale fai attuali al fasto. L'uomo autore, le vuoi quale non e la scatola per la moglie le fa mai na pulitin. Ma mal come se le tu sai o le foi numero ya. Ia te ilo e common sense, a te ono na whaonga. Ia, armele tupu, ua no sense. Ele
Ia, whaafitai mo le fisi. O la ua atari. O mātou nei e tono le li o po le maia o opu whai. I lea ia se me tupu e te i eisisi. Awa o le mea monia, o le nātu la lea. E taipei o le vai. E sa o pea o le vai, e sa ilia e le vai lona awa. E tau whapena fo ia le winga o mene o vaenga wha o whai. Lea e wāli ali mai voi lea e. A ua le alu le ala vai sa tati ai. Ia o tau edi le si ala vai e whaasau atu ai le tau. Ia o le pupu la le tani. Le ai e le ai se te i lea mea. Mai o le mea moni a ia. Poi le i le vai atu i le tau tua. Ia me momua e le iai se sui na tu manu malo mai. Lona rua, i mea lava o whainga masani o vaenga whaupawhai. E malolo se taitai o se vaenga whaupawhai. O le mea masani o tu, o le whamawai. So se taitai. Ia, le lai tupu i taitai i vaenga whaupawhai e rua. O le tautua, ma le HRPP. Ai o le mea winga e se ai ia le taitai o le tautua. O le rua le neo parat. O pau. O lona winga na, ave i wha mau maunga, fo i leo vaenga whaupawhai. E ma eu fo i ia le tūranga, mo whenga whawai a le vaenga. E ui lava e pau le pati, to e pau lava le taitai e te tonu o lana tau mo whenga whaparat. Ai wha au au lava. Ia, o le mea lana, o te le te iai fo i la. Awa a whapea i munga ese ia ngai o i ngā le tautua i mataupu ia o whaamtana i nātu. Ia, e le munga ese fo i le tau mwhainga le o whai i le whai o tangi i le whainga pārota. Ia, o se natu o lewa se loa nā wei se sili muri ia a whapea o leai ia mo lea tu whapeitere i tātou waina. Oi, ia, lea i whaman mo lea. Se i whai atu muri ala tala lea. E o te mana o e turi loa le mta upu lea o saunoanga a tuila e pai i le whamasinonga. Ma o le mea moni, na o fesili i loa ia. Po le ale sa o i leo le tūlanga whaali tūla whono, o ia tu ai ngā la whonga. Ua tau valea i nai, pe tau maua lalo i nai. Ia whamasino, ma le whamasinonga. O le tali al tele o lo ia na whai mai atea. O lesi lea tiu te o le lo ia sili al malo. O le pui pui ia o le mamalu. O ali imtama i tai o whamsinonga. Ai pangalea, le ai ase leo o ali mai. Mai o le upu whaapirtania foi lea. O le mea lea ta o le contempt. Contempt of court. O le whanga solo le mta upu i lumo le whamsinonga. Ai iai la fonga whapea a se taitai. Mai o le mea monia, e te tau ona sa ili. Po le ale whaina e whaia. Awa a tu whau le tu ai ngā mea lea. O le a tupu maola i mawhau whaunga o tangata Samoa. E sa o le mea tui lai pale whai. Ai le sa. E le taitai sa o tusa. O le ua whapea mai tu lai pa. A o pule a uia talepe na maro. Talepe. Ai leo se malo na fau e tu epa. O le malo nei na fau e o tutua mo tātou mātua e whawai i lungo o tūra whono. Ai lea ua tau solo mua na ia. O na ia talepe. Ia fia mamoli atu le whaiau na i le nei whatala noanga o tātou whaia. Ia Samoa, manuia lau whaafonga ma lau sirisira mai. Ia tātou toa pēle tai. O whainga pālota na tātou whai unga o le mea masangi. Ai ai ni toa, lea ua iei le au wala o sa unia mo tātou tau wala lea i le tū la whono. Ia, soifua mai e manuia. Swire Shipping servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world.
Got that smile, oh, it lightens up the street for a mile. 'Cause being down doesn't suit your style. Hold your head up, 'cause love will keep hope going strong. And then smile, it's a given when everything seems lost. Don't try. Custom Logistics Services, where quality and cost meet. Your freight for air and sea, anywhere around the world. Call us now on 21286. Weather is always good with Tola.